Ngakigoroba. Goroba Professor Mbuna. Professor Mbuna. Ngakigoroba changa mne licho mabaniga. Tiene chico ya exobune ya. Echokoliera. Radio Funa. Nere sente kerete bila mwe kwa na mangwale rari ngaki otagocha. Menjina taba na chire. Wata nga Professor Mbuna. Bokano. Ostense mo bokano. Tangoto iwe. Tangoto na tawo dila kabulirike. Tawo dila kabulirike bokano. Nere no bokano. Kama nyingo bwata na ya Daudi. Daudi. Okay, sawa, twende. Sha. Sasa kuja. Yuko juu. Abantu baito bakeroka rero regefuna yajire seito keroka no magoko yasae na kitutare pero tuachire iga regefuna kwani mombinya kurunya mira pero no magoko tuachire keroka regefuna yaito yachire kuma Ake keresi tu, eko rania marande to atagarera buya, doche na bujere, ejo funa, erero no magoko ejo funa, erero no magoko ejo funa. Yasa agatungi biara ikumi, agatoa pato, eko iwera, agatoa barandia, amatera maya. Wako beka rejo kuna jasaba kwe. Haleluya. Amina. Jasa numu yare. Ama to bakero kamo tore gete. Oyo tore gete imokyo kamo ko igoro. Oyo tore gete, ayo tore gete. Oyo tore gete. Beka rejo kuna. Rejo yaito. Kotora tege kerezi. Ama tore komeka. Aye kerezi. Wabokiro wanchani bori wakare. Wabokiro wanchani bori wakare. Akatoro na yacha tokomeke masiki. Yasa agatotolera mato. Ase tokokia tokwa gibuya. Te masiki yaito kwaga yokomeke masiki nyete yasa. Okatoeva ngatigati tolera mato. Ejo funa waitu. Ejo funa yaitu. Baba. Ndi na teno mo ne dinga ya na ko ngiri ya tena kwa ni pa ya. Rasita toleta. Toga no tata. Rasita toleta. Toga no tata. Ya sa na to anjete. Asa me buku ya na be ko kwana. Ya udiniga kabugiri baito bukano. Gojenda Njembo kano kubuya. Obuya bw'omuntu era no bagoko. Zibagai. Ren. Ato baito bakeroka ekamira kaunti honore jufuna ejufuni bana baito kende ngora ejufuna watenga ngora abokiro bajali bari webuku jumote ba makana baito keroka yekwe irero no bagoko nakoro ejo funa yaito ejo yegeresto Daudi atebukuni kabugi obokano Daudi atebukuni kabugi obokano kabugi obokano saurero wena enuwono totegen obokano
baito batire guma asante sana kwa heri baito abo erejo funa igo mutakase muna murigo abaragia baito naende ngango chande enya magogi baito rejo funa guwe enya magogi rejo funa yete kume asante DJ mbona kireri ari professor naende ngokurangari tore kireri ari nimetenga abantu mbatete baro kurate kirubakano gwesengaki ntakata